Gecenin karanlığı çöktüğünde doğanın en gizemli avcılarından biri uyanır. Bu canlıların inanılmaz bir sırrı var. Vampir yarasalar geceleri sessizce süzülüp kanla besleniyorlar. Avları genellikle uyuyan büyükbaş hayvanlar oluyor ve sadece küçük bir miktar kan alıyorlar. Kolonisine dönen bir vampir yarasa o gece yiyecek bulamayan aç bir arkadaşıyla karşılaştığında avladığı kanın bir kısmını onunla paylaşır. Doğanın bu karanlık ama bir o kadar da yardımsever canlısı hakkında daha fazla şaşırtıcı bilgi için kanalıma abone olmayı unutmayın.